Nggih, Bang. Besok sore kan pelinggih dateng jok deriki. Ya, ronde pertama yang berakhir. Risma dengan hijau hitam. Ini numpak sawer lemaq, Bang. Salam Pak Gurun, Bang Opi. Nggih, sampun tiang salaman. Terima kasih kepada kami. Berkat pelinggih, Pak Guru. Berkat pelinggih. Setengah ronde lagi, setengah ronde lagi, ya.